Huriani Tuhan horas madihita salhutna tapasada maruhatta martangya kita. Dameni debata na sumurung siyan saluh roha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan ni. Amen. Damang dainang hata ni debata na sartu hita di bagasat tikyon. Diyan may isan buku ipagilum di si Johannes bidusia. Mamukka may siya na ito 25 masuk 1:41. Tapay utihu ma o mahata ni Tuhan. Di bege Jesus ma naung dipabali na sida ibana. Jadi nina mamado ibana. Dungjuk pangsa na porsya doho di anak ni Jolmai. Dungini na halakima mangalusi. Ai sidui Tuhan. Asa hua porsya ibana. Jadi do jesma tu ibana. Na ni idam na makatai dohot ho ima ibana. Gabri do ma na porsya doau. Ale Tuhan. Laos disobba ma ibana. Dungi di do jesma mabuat uhum do ubay naroa tu portibion. Asa marnida akan naso marnida hian. Jala asa gabi mapitung akan na marnida. Jadi di begina diba sian akka parise narak do ibana mai. Jadi di do ma tu ibana. Datung do hami mapitung. Jadi di do Jesus ma tu nasida. Au nama pitu kamu gabe sumardo sahamu. Alai di do kamu do na marnida do hami. Gabe hotma dosa muna. Ido yang gusahana. Damang dainang nainalonga di bagasa Tuhan ka Yesus Kristus. Seharusna jala somalna molo marsahit sa sahala dongatta ali-aletta manang sisolhotta. Tangyang ta asa totong iba na marhay pason. Jalapolan molo nunga marhay pason na marsahiton pastido sa tulupita. Tubul las ni rohatta. Manang marlas ni roha do hita do na marsahito. Ido somal na. Ido seharusnya. Alay memang di bagasan parngoluon. Jod do hita molo nunga tahasuguhon sa sahalak. Nang pe tikos na diulahon na tahasuguhonon. Dido rohat tadang tikos. Salu na akaulahon na tahasuguhon sahalak. Dedo pakta. Aledo songonido molo adong manang molo holong rohat tatu sa sahalak. Nang pesala ibana. Juk do tatulu pehasalona. Huria na inolonga di baga sa tuata Yesus Kristus. Dihata ni Tuhan nasa hatuhita dia pala partikyanon takasdo di patuduhon Tuhan Yesus wasona marhite-hite na di pamalu ibana sahalak sian horong Yahudi nama pitung gabe marnida. Di siala las niroha di nama pitungon. Totong do ibana marulupolup jala di patudon ibana do dirina. Tu saluh na halak termasuk matu halak parise. Alai las diroha na pinatupa di nama pitungon. Dang mabain halak parise gabedo malas niroha. Buasa disiala sugo dorohan nela parise marado po Jesus. Pamikirion nela parise di hati kai. Isi namar sakit. Isi namar sitaonon. Sahit do sitaonon naroto sa halak. Di hapor senasida i uhum ni dibata.
Termasuk mana masa tu nama pitung na di pamalum Tuhan Yesus lebih marnida. Ido bahen dang ditulupi na sidalas ni rohay. Apalagi tung masay suguhin do rohani halak parise maradapo Yesus. Yesus patudun aka pangajariun na dinggan ale justru dia suguhon ganupala. Ala disugo ni rohani halak parise maradapo Yesus pola do dipatudun na sida sugo ni rohai marhite-hite na dipabali na sida nama pitung nang marnidai sian hutana. Dia diusir. Itu sebenarnya Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan sangat miris. Pengusiran itu bukan karena dosa. Bukan karena pelanggaran. Bukan karena dia melakukan hal yang tidak benar. Tetapi pengusiran itu dia terima karena ketidaksukaan orang Farisi terhadap Yesus. Maka mereka lampiaskan ketidaksukaan itu nama pitung nomor nidai. Alai ahado na dipatupan di Yesus tu nama pitungi. Dung dipabali nama pitungi jala tarbarita saat tu Yesus. Dipakulingi Yesus mana nama pitungi. Suku-suku na pinatupan di Tuhan Yesus nama pitungi. Didokdo. Na porsia doho dan anak nijulmai. Apakah engkau percaya kepada anak manusia? Lalu apa jawaban daripada yang buta yang sudah melihat itu? Siapakah dia? Artinya, pertama sekali dia tidak memahami, dia tidak mengenal Yesus. Tapi setelah Yesus memperkenalkan dirinya secara sungguh-sungguh, orang buta yang sudah melihat itu. Yang kedua, dia menjadi percaya kepada Yesus. Kepercayaan manang hapor siya di bana dosa si tongna nama bad ibana gabe malua siya nakka hapitungonna. Gabe sehat ibana gabe bo ibana marnida. Jala ido mabad ibana marolopolo di bagasan nakka parmulonna. Huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Hobarto jana saat tuhita dia pala partikianon. Didok marlas ni roha akan na porsia. Na parjolo sahali naneng dohonon na dihatan ni dibatas ya jami taon. Ya nama pitung ibu marlas ni roha disiala ng porsia ibadat tu debata. Nakita pedamang dainang diajari hita nga porsia hita tu Tuhan Yesus Kristus. Nunga dipalu Yesus Kristus hita siya dosata. Berarti kototong do hita marlas ni roha jala marul polop. Jala mangulaon akkalo mo ni roha ni dibata di bagasan akang uluta si ganopare. Ulu polop na pinasaha ni haporsyat tahatari dan haporsyat. Na paduahon jod do hita songon hata ni Tuhanon. Tadok ko dirita marnida. Ale fakta do realitana mapitung do hita. Mapitung di haporsyaw, mapitung di holong ni rohani debata. Dang tabering songod dia basa-basa di debata. Na masay bolon tu bakasan parngolot. Buasa. Ale niyak kadosa pangalasyot. Bapak Ibu yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Dalam kebenaran firman Tuhan ini. Sebenarnya ada dua jenis manusia yang buta yang disampaikan. Yang pertama orang yang buta yang Yesus sampaikan pada saat ini. Yaitu yang buta yang kembali bisa melihat oleh karena anugerah Tuhan nyata dalam kehidupannya. Yang kedua orang yang buta yang awalnya dia melihat tetapi karena iman yang sangat kecil. Haporsyaon na so ada marado po Yesus Kristus gabi mapitu ala ni sogo ni roha. Bapak Ibu kita harus jujur. Kita harus jujur dalam kehidupan. Sering sekali kebencian demi kebencian yang ada di dalam diri kita. Sehingga kita tertutup akan kebenaran kasih Tuhan yang begitu luar biasa. Maka lewat firman ini kita mau diingatkan
Pribadi lepas pribadi. Asa totok kita meninggalon akka hosom sen bagasan rohatta. Unang behita sama pitung dibayan akka portibio. Jangan biarkan dirimu dibutakan oleh dunia ini. Jangan biarkan dirimu dibutakan oleh karena kebencianmu. Sering sekali kita tidak bisa melihat kebenaran itu yang dikerjakan oleh orang lain ketika kita membenci orang tersebut. Alay marhiti-hitihatan ni Tuhanon. Tung masa takas dipaingot Tuhan Yesus tu hita ganut marsada-sada. Molo na selaon totong do pehita dang marnida akka asin ni rohani di bata. Alay marhiti-hiti ha porsyan na togu. Maradopon Yesus Kristus. Ikot takas maberengot ta asin ni rohani di bata na sumurong nang pinatupan ni Yesus Kristus. Unang gabi songon halak parisihita. Sa didoko diri na lang mardusa. Sa didoko diri na jol mapartikor. Justru akadusa doon na diulahon. Maka kita akan seleksi iman kita. Kita akan seleksi kehidupan kita. Di mana letak kebutaan kita pada saat ini? Apakah kebutaan kita ketidakpedulian kepada sesama? Apakah kebutaan kita yaitu kesombongan kita? Apakah kebutaan kita yaitu harta dan jabatan kita? Kalau semuanya itu yang membutakan kita, maka tinggalkan semuanya Bapak Ibu. Sudah waktunya kita marnida basa-basa ni debata. Onna matikina dihita ganuk marsada-sada maninggalon akka hagyun akka pardagingon asa mamereng akka lomo ni rohan di debata na pinatupan ni debata di bagasa Yesus Kristus. Yesus Kristus gabi mabaik kita marnida holong ni debata. Yesus Kristus gabi mengajar kita marnida basa-basa di debata. Yesus Kristus gabi mabolokon akka hapitungon ni alan dosata alan ni holong ni debata. Amen martangya kita. Moliate madiho Tuhan Yesus disude dengan ni basam naong dipasamu tu bagasa ngulu nami. Tohodo Tuhan jujud do hami mapitung alan ni akka hagyut ni akka pardagingon alan ni akka dosa pangleson nami. Diajari ho hami di bagasa tikyon asa totong mahay pasiding akka roha si songonisan ngulu nami gaduk marsada-sada. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amen.